the Buddha says that suffering is caused by ignorance of the Four Noble Truths, it sounds technical and far away. But there's a way of understanding it that it's not so technical and not so far away. In fact, it's very close up. It starts with looking at what you're doing. Most of us don't pay much attention to what we're doing. Or if we do, we may be paying attention in the wrong way. This is why the Buddha said that appropriate attention is so important in the practice. All too often when we're suffering, we think of what other people have done or are doing to us. We place all the blame on them. But for the Buddha, it's not a question of blame. It's a question of figuring out what you can do so you don't have to suffer. And even if people are mistreating you horribly, still, he says, there's a way you don't have to suffer from that. And that's by looking at what you're doing. And this can be what you're doing in terms of your body, in terms of your speech, in terms of your mind. And primarily it's going to come down to the mind. But it starts with being very aware of what you're doing, very alert to what you're doing, and asking the right questions. Is this action that I plan to do going to cause any harm or suffering to anybody, to me or to others? If so, you don't do it. Because if you act on intentions that you know are unskillful, you're not going to learn anything from the suffering that results. But if you act only on what you think are skillful intentions, then as you're doing the action, if you see that any harm is coming up, you've learned something. You thought what you thought was skillful was not, and you can stop. You don't have to carry through. If you don't see any harm, you can continue. Then you look at the long-term consequences of what you've done, and realize that either you did cause suffering or you didn't. If it was suffering you didn't anticipate, you've learned something new. You have to go back and reflect on your original intention, or you reflect on how you carried out that intention. And then you go talk it over with someone you know is, or you believe is more advanced on the path than you are, to see if you can learn from their experience, so you don't have to be reinventing the Dharma wheel all the time. Now, these were instructions the Buddha gave to his son when his son was 7 years old. So he was teaching his son from the very beginning the big issue, which is how not to be ignorant, and where to look so as not to be ignorant. Now, there are two qualities you have to bring to this. One is honesty. You really are honest with yourself about what you've done and what your intentions are. And the other is that you're observant. And particularly you're observant of your own actions. This is how you develop any kind of skill, and the Buddha is teaching you to approach life as a skill. In fact, avijja, the word for ignorance, can also mean lack of skill. What you're trying to develop is a vijja, skill in approaching life, so that you don't have to suffer. This way, as you get used to looking at your actions, as the Buddha said, treat the Dhamma as a mirror. Treat your actions as a mirror for seeing into your mind, because that's where the real problem is. What is the cause of suffering? The cause of suffering is craving. 3 kinds of craving, to be particular. Craving for sensuality, for becoming, for non-becoming. So it's something that happens inside the mind. The suffering itself is something you do. We tend to think that we're on the receiving side of something that makes us suffer. We're actually doing something, we're clinging. The relationship between clinging and craving is very intimate. They're both defined as passion and desire. But the passion and desire of craving is like the passion and desire of thirst. You are hungry or thirsty. You don't have what you want yet. That causes you to suffer. But the funny thing is, when you get what you want, that's going to be suffering itself. That's where the teachings are counterintuitive. What the Buddha is saying, the word for clinging, upadana, can also mean to feed or to take sustenance. So you've been thirsty and now you found something to feed on.
Well, there's still going to be passion and desire as you're feeding. And the suffering there is that it's very unstable. You may be able to feed for a while, but then there's the question of where you're going to feed next, because you're going to get hungry again. And you build up all kinds of defenses. You've probably seen animals with food. They growl at everybody who comes near for fear that whoever is going to come near is going to take their food away from them. That's the suffering in eating. You realize that you're dependent on these things, but you don't have total control over them. That's a very precarious place to be. So even though you've got what you wanted, it's still not going to be satisfactory. It's still putting you in a position of danger, because there will be others who want to take what you've got. Now, where is all this happening? It's happening right here. Even the solution to the problem is right here too. Change your ways. Start looking at what you're doing. Get better and better at looking at what you're doing. For instance, we're trying to get the mind into concentration right now. That's an activity that you have to work at. It's part of the path, so it's something you develop. You work on developing your alertness by being mindful. In other words, keeping the framework in mind, that you want to get the mind quiet, focused on one thing. You want to keep it here. And you want to remember whatever techniques you've used in the past that have worked. So as you read your mind and see what it needs, you have a range of approaches. And then you try to focus in a way that gives rise to a sense of well-being. In this case, you work with the breath, you make it comfortable. As you breathe in, think of the whole body breathing in, the whole body breathing out. And it's doing that with a sense of ease. If you feel like you have to work to pull the breath in, hold in mind the perception that your body is like a sponge. Little holes all around. So as the chest expands, the energy can come in from all directions. It's just waiting to come in. You allow it to come in. So this is something you're doing right here. So pay attention to what you're doing and see when you're doing it well. That too is the beginning of the seeing things in terms of the Four Noble Truths. If you're not doing it well, what do you do to change? That's the right attitude to have to these truths. Someone explained the Four Noble Truths as just simply accepting, well, this is suffering, that's the cause of suffering. But the Buddha aims those truths at the third truth, which is the cessation of suffering. That's where we're going. Everything else is in service of that. And so you do what you can to comprehend the suffering, to abandon the cause. You do that by developing the path. And you do all of this by paying careful attention to what you're doing and asking the right questions. What do I expect the results to be? What are the results actually coming out as? When you're done, what were the long-term results? If they're not satisfactory, what can I do to improve? How can I change my ways? So I can abandon unskillful ways of doing things, which are the second Noble Truth, and develop skillful ways of doing things, which are the fourth Noble Truth. So the four Noble Truths are right here. They're not anything far away. It's just a way of looking at things right here that makes the difference. So be very careful about what your intentions are, what you're doing. Pay careful attention. And always hold in mind the desire to do it well.
And that very basic way of approaching the present moment turns into knowledge of the Four Noble Truths. It turns into the skill that can undo the lack of skill, which is ignorance, which has been causing you suffering. So it's not far away. Just a matter of looking in the right way at what's up close. That's how things become clear. And that's the direction you go to. That will eventually lead to the end of suffering. So as you realize all Four Noble Truths, you've comprehended the suffering, you've abandoned the cause by developing the path, and you realize the cessation that comes as a result. That's what they mean when they say you get the Dharma eye. And so what you're doing, simply sitting meditating right here, is you're learning how to focus that Dharma eye. It's blurry right now, but know that you're looking at the right spot. It's a matter of getting your focus really clear. And then things will fall into place. ท่านเคยบอกไว้ว่าที่เราเป็นทุกข์อยู่เพราะอวิชชาอวิชชาคืออะไรความไม่รู้อะไรไม่รู้อริยสัจสี่ท่านพูดอย่างนี้ฟังมันไกลเหลือเกินเราพอจะรู้จักคำว่าอริยสัจสี่แต่มันเป็นคำในหนังสือส่วนใหญ่แต่ความหมายของท่านไม่ใช่เรื่องไกลมันเรื่องใกล้นิดเดียวก็ที่เราทำอยู่เนี่ยการกระทำของเราก็มีสองอย่างคือที่เป็นไปเพื่อทุกข์และที่เป็นไปเพื่อจะพ้นทุกข์ที่นี่เราก็ไม่แน่ชัดว่าอันไหนเป็นอันไหนแต่นึกถึงที่พระพุทธเจ้าสอนพระอรหันต์ตอนพระอรหันต์ก็7 ขวบเพิ่งจะบวชใหม่ๆบทที่2ของพระพุทธเจ้าเวลาสอนเด็กท่านสอนของลึกมากแต่สอนให้มันเข้าใจง่ายแล้วบอกแนวทางให้เด็กถ้าทำตามแนวทางนั้นก็จะต้องพ้นทุกข์นี่เรียกว่าเมตตาเด็กจริงๆในกรณีนี้ท่านบอกไว้ก่อนที่จะทำอะไรถามตัวเองเจตนาของเราคิดว่าที่ทำไปแล้วจะเป็นไปเพื่อการเปลี่ยนเปลี่ยนใครไหมเปลี่ยนเปลี่ยนตนหรือเปลี่ยนเปลี่ยนผู้อื่นเห็นว่าจะเป็นไปเพื่อการเปลี่ยนเปลี่ยนอย่าทำก็ถ้าหากว่าเราทำตามสิ่งที่รู้ว่าจะเปลี่ยนเปลี่ยนคนอื่นหรือเปลี่ยนเปลี่ยนเราเมื่อผลออกมาไม่ดีไม่ได้ความรู้อะไรเลยแต่ถ้าหากว่าเราทำตามเฉพาะสิ่งเจตนาที่เราเข้าใจว่าต้องเป็นกุศลถ้าเกิดมันมีปัญหาอะไรขึ้นมาเรียกว่าได้ความรู้ใหม่ถ้าหากว่าเราเห็นว่าเข้าใจว่าจะไม่เป็นไปเพื่อการเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วก็ทำที่ในระหว่างที่เราทำอยู่ถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยนเปลี่ยนจริงขึ้นมา
ถ้าเห็นว่ามีการเปลี่ยนแล้วก็หยุดถ้าไม่เห็นมีการเปลี่ยนก็ทำต่อจนเสร็จแล้วก็ยังไม่แล้วดูผลในระยะยาวที่ออกมาถ้าเห็นว่ามันเกิดการเปลี่ยนจนได้แล้วก็ได้ความรู้ใหม่สิ่งที่เราเข้าใจว่าจะไม่เปลี่ยนใครมันเกิดเปลี่ยนจนได้แล้วปรึกษากับท่านผู้รู้ว่าเราทำอะไรผิดมาจะได้ข้อกติข้อคิดเพื่อจะไม่ให้ทำผิดแบบนั้นต่อไปก็นี่แหละเราจะเห็นอริยสัจตรงนี้แหละตอนที่มีสัมปชัญญะความรู้ตัวในระหว่างที่ทำอะไรอยู่แล้วก็ผลที่ออกมาเพียงแต่ว่ามองในแง่ที่ถูกคือเหตุคือการกระทำของเรามีเหตุดีเหตุชั่วเหตุดีก็จะให้ผลเป็นสุขเหตุชั่วจะให้ผลเป็นทุกข์ก็แค่นั้นแหละนี่อริยสัจทั้ง4ข้อที่อยู่ตรงนี้เรียกว่าเราใช้โยนิโสมนสิการมองในแง่ที่ถูกคือบางครั้งเราก็รู้อยู่เราทำอะไรอยู่แต่ไม่ทุกข์ออกมาก็ไม่ได้บอกเข้าว่าความทุกข์นั้นมาจากการกระทำของเราส่วนใหญ่เราทุกข์อยู่ก็เข้าใจว่ามันเป็นเพราะเหตุการณ์ภายนอกคนนั้นทำอย่างนี้คนนี้ทำอย่างนั้นสังคมเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ดินฟ้าอากาศเป็นอย่างนั้นเป็นไปโทษเขาซึ่งบางทีอาจจะเขาจะไม่ดีจริงๆแต่ว่าที่ใจของเราทุกข์อยู่มันขึ้นอยู่กับเราฉลาดหรือไม่ฉลาดที่จะหลีกเลี่ยงทุกข์ได้หรือไม่ได้เพราะฉะนั้นให้มันดูจิตใจของเราเจตนาออกจากไหนก็ออกจากใจของเราแล้วก็ดูการกระทำของเราทุกอย่างทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิตใจดูในแง่นี้ส่วนที่จะถึงขั้นที่ว่าละอวิชชาทั้งหมดก็อยู่ในแนวทางนี้อยู่แต่เพียงแต่ว่ามันจะละเอียดเข้าแต่มันต้องไปดูที่อื่นดูตรงนี้แหละมันเราตั้งกล้องมุมกล้องถูกต้องแล้วแต่กล้องไม่ได้โฟกัสนี่การปฏิบัติเพื่อให้โฟกัสให้มันชัดขึ้นอันที่เรานั่งสมาธิอยู่นี่เป็นวิธีที่จะดูจิตใจของตัวเองโดยตรงที่จริงทุกสิ่งทุกอย่างที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ก็เพื่อให้ชัดขึ้นมาท่านสอนให้ทำทานท่านบอกว่าทำทานอย่าไปเบียดเบียนใครนะก็ดูไปแล้วเราทำทานแบบนั้นแบบนี้เช่นให้คนนั้นให้คนนี้ให้สิ่งนั้นสิ่งนี้ด้วยเจตนาแบบนั้นแบบนี้ถ้าบางคนช่างสังเกตเราจะได้รู้การให้ทานนั้นเป็นวิชาที่จะทำให้มันถูกต้องเพื่อจะได้ผลที่ดีที่สุดรักษาศีลก็เช่นเดียวกันมันก็เป็นวิชาอันหนึ่งวิชาศึกษาเจตนาของเราและผลของเจตนา
ส่วนการภาวนาก็เป็นวิชาอีกวิชาทำจิตของเราให้สงบตั้งมั่นด้วยความสบายด้วยความเบิกบานต้องเข้าใจว่าผลที่จะได้ดีหรือไม่ดีมันต้องมาจากการกระทำของเราแล้วก็ฝึกวิธีที่จะอ่านใจของเจ้าของว่าใจของเรามันชอบแบบนั้นแบบนี้ไม่ชอบแบบนั้นแบบนี้ทำยังไงถึงจะหาอารมณ์ที่ชอบเช่นลมหายใจของเราบางคนก็ดูไปก็ไม่เห็นมีอะไรไม่ได้เข้ากับออกแต่ถ้าหากว่าความสังเกตของเรามันละเอียดเข้าก็จะเห็นว่าการเข้าการออกของลมนั้นมีทั้งยาวทั้งสั้นทั้งลึกตื้นเร็วช้าหยาบละเอียดแล้วให้ผลกับร่างกายของเราให้ผลกับจิตใจของเราคนละอย่างเมื่อเข้าใจแบบนี้เราจะได้ใช้ลม ให้ผลที่ดีที่สุดในการสังเกตของเราจะละเอียดเข้าที่ยังไม่สงบแสดงว่าความสังเกตของเรายังหยาบต้องตั้งข้อสังเกตเราจะได้รู้เหตุแบบนี้ให้ผลแบบนั้นให้เหตุแบบนั้นให้ผลแบบนี้โฟกัสของเราก็จะชัดขึ้นจนกว่าเราจะเห็นว่าอวิชชาในขั้นสุดท้ายเป็นยังไงทุกข์ในขั้นสุดท้ายเป็นยังไงสมุทัยในขั้นสุดท้ายเป็นยังไงและนิโรธที่มันดับสนิทมันเป็นยังไงบ้างมันออกจากนี่แหละโยนิโสมนสิการกับการกระทำของเราเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาดูอื่นไกลไม่ต้องมาดูนี้ให้ชัดดูตรงนี้ให้ละเอียดใจของเราเกิดทุกข์ขึ้นมาเมื่อไหร่อย่าไปโทษสิ่งอื่นต้องถามว่าภายในจิตใจของเรามีตัณหาตรงไหนและลักษณะของตัณหาเป็นยังไงมันเป็นตัวเป็นตนยังไงบ้างที่ท่านบอกว่าทุกข์อุปทานขันธ์อุปทานเป็นยังไงขันธ์เป็นยังไงเราจะได้รู้ต่อเมื่อเราตั้งใจว่าจะทำใจของเราสงบตั้งมั่นจนเห็นสิ่งเหล่านี้ชัดเจนขึ้นมาพอเราเข้าใจได้มีการละอวิชชาก็ไม่ได้ละที่อื่นก็ไม่ได้ละที่ไกลก็ละอยู่ใกล้ๆนี่เองเราจะให้มองที่ใกล้ๆนี่แหละให้เข้าใจในผลที่จะได้สมใจมากขึ้นจนสมใจทีเดียว
Before we leave meditation, think thoughts of goodwill. Think of whatever sense of peace or well-being you felt for the past session, and dedicate it to others. May we all find peace and well-being in our hearts. ก่อนที่จะออกจากภาวนาให้แผ่เมตตาให้นึกถึงความสงบสุขที่เราได้รับในระหว่างที่ภาวนาอยู่นี่ในวันที่ได้ผู้อื่นเดี๋ยวที่แบบจอดจ่องก็ได้ประเภทแบบเทศแบบทั่วไปก็ได้ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วโลกธาตุมีความสงบสุขทั่วหน้ากันเถิดส่วนผลบุญกุศลที่เราได้สร้างมาถ้ามีใครรับรู้โดยอนุโมทนาต้องยินดียกให้เขาหมดWith that thought, you can open your eyes. Any questions? You mentored that also that they perfected their virtue. Does that mean that they'll still have like thoughts of anger or aversion, delusion, and greed that they just know they never act on it? Yeah. When these things still come up, they have more work to do in their concentration, more work to do in their discernment. They know not to respond to these things, yeah. Because what they've seen in the deathless, they realize that's really something amazing, and they don't want to do anything that's going to get in the way. Yep, okay. Good. ยิงไม่มีอะไรนะท่านอาจารย์คะตอบจากอาทิตย์ที่แล้วนะคะที่พูดถึงว่าคนที่ป่วยในระยะสุดท้ายอาจจะมีการทุกข์ทรมานใช่ไหมคะแล้วท่านอาจารย์เคยสอนว่าให้พยายามมองไปในจุดที่ไม่เจ็บปวดทีนี้จะทำยังไงที่จะให้เราสามารถฝึกตัวเองให้มองไปที่จุดไม่ต้องถึงขนาดคนป่วยระยะสุดท้ายแม้กระทั่งเราเวลาเจ็บปวดเรายังเหมือนกับก็เนี่ยฝึกอยู่นี่แหละ ถ้ามันปวดที่หัวเข่าปวดที่ปานแอวแล้วก็อย่าไปอยู่ตรงนั้นแล้วทำยังไงที่จะมีวิธีที่จะดึงใจของเราไม่ให้ไปโฟกัสอยู่ตรงนั้นแต่ว่ามันมาจากของเราทุกเวทนาอยากจะเอาขาเข้าไปก็ให้ขาเข้าไปเราเอาเฉพาะจุดของเราที่เรารักษาได้ก็ไปอยู่ที่ลมหายใจหรืออะไรแต่อย่าไปอยู่ตรงนั้นเราถ้าว่านึกถึงอากาศธาตุก็ได้ที่รอบตัวเราเคยเล่าให้ฟังเรื่องโยมแถมครับที่นั่งภาวนากลางคืนพอดีมีเสียงเข้ามาในหูบอกว่าคืนนี้จะตายนะเขาคิดขึ้นมาแล้วถ้าตายก็ตายในระหว่างที่ภาวนาก็ดีเหมือนกันที่เราบอกว่าร่างกายธาตุในร่างกายมันจะแตกมันจะดับไปหมดเลยมันบ้านไฟไหม้จะเข้าในห้องไหนห้องไหนมันไม่มีที่อยู่ได้นึกถึงอากาศธาตุก็นึกอากาศธาตุที่อยู่รอบตัวเราที่แทรกในตัวของเราเอานั้นเป็นอารมณ์ก็ไม่ทุกข์แล้วไม่ตายเขาทดสอบเฉยๆใช่แล้วก็ไม่รู้เราจะไม่รู้มีที่ท่านอาจารย์บอกว่าที่เราดูลมถ้าเกิดว่าอารมณ์เปลี่ยนแปลงเราก็จะว่าอารมณ์ดีอันนี้อารมณ์ไม่ดีเข้ามาแล้วก็จะปรับแต่งลมของเราได้แล้วก็แบบแต่บางทีเราดูลมก็คือปกติแล้วแสดงบัดหลงเขาเข้าไปในอยู่อารมณ์
ไม่ได้ดูจากภายนอกให้ถือว่าอารมณ์ก็อยู่ตรงนี้แต่เราอยู่ตรงนี้ออกไปข้างนอกหน่อยนึงครับแต่เราไม่ต้องเข้าไปในนั้นแต่ซูมแลนด์ไม่มีใครแล้วไม่มีครับเงียบมีก็เงียบนะครับไม่มีครับข้างหน้าที่จะมานั่งภาวนากันนู่นวันที่2 พฤศจิกายนอาทิตย์หน้าก็มีแค่เทนอาทิตย์ต่อไปก็อาจจะมาไปปอร์แลนด์ก็หวังว่าจะไปปอร์แลนด์ถ้าเมืองมันยังไม่ระเบิดเอาแค่นี้ก่อนนะ